Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran man 25 kalak, ras selamat ulang tahun perjabun man pitu keluarga, Tuhan Dibata tetap si masu-masu. E maka, man bandu, kekelengen kami si enggo ialoken jadi anggota jemaat baru, banci kam ku lebe guna pertandaken diri. Dipersilahkan kami. Selanjutnya, ya. Masuk kita ke tanda penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notokken Serayan si Pemena. Kita kerina idilo lako ertoto kerna serayan Tuhan, gelah tetap tutus ndahiken dahin Tuhan. Kita ibabai guna nggejapken mulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton, e maka marilah sikap ukurta guna ersembah man Dibata. Perpulungen ipindo kami tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait 1 ras 3. Pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Malem tuhu-tuhu atendu adi erkite-kiteken kam ajar-ajarKu igombang-gombangi, ipesega-sega dingen ipelawes kalak kam, janah alu kata guak ipalitkenna si jahat man bandu. Matius 5 ayat 11. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 201, bait 1 ras 3. kami secara responsoria si nin kari baginta masing-masing. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen kegeluhenta, uga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 76, siendeken bait 2, 3 ras 4. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Kenca bage sada i bas malaikat serafim nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enggo ngkenai bibirndu. E maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi. Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 391, siendeken bait 1 ras 2. Perpulungen Tuhan, kundul kam. Seh kita ku pengogen si pemena, si ibuat i bas Jeremia 1 ayat 4 seh 10. Enda siogeken ka alu responsoria. Sibenaken. Kata Tuhan reh man bangku nina, Pilih kam apai denga Aku mereken man bandu. Apai denga kam Aku enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata, mudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ula katakenndu kam mudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ucapken khusus. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu." Ula kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, guna mulai kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngerendemken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan. Lanai lang-lang belinna kekelengenndu kempak kami, seh iatankenndu kami bengket ku bas rumah pertotonndu paksa enda. Ersura-sura ntah pe erpengarapen kami, gelah i bas kebaktin si ilakoken kami banci tole idengkehken kami kebenaran firman Tuhan. Iangka kami, iimani kami, ras jadi kami pelaku firman. Guna si e, pasu-pasu Kam dage kemahenndu si nehken katandu. Raduken kerina kami, anak-anak Tuhan si lit i tengah-tengah rumah pertotonndu enda. Alu bage, tangkas sorandu idengkehken kami. Bujur Tuhan, alemi Kam pe kami i bas salah lepak kami, jenari bersabdalah bagi kami, sebab kami enggo sikap ndengkehken Kata Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, Sang Firman yang hidup. Haleluya. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kolose 1 ayat 3 seh ku bas ayat 8, si jadi bahan khotbah wari si sendah, e mekap Minggu notoken serayan Tuhan. Iogeken kami secara tunggal i bas cakap Karo, bagenda si tertulis. Kolose 1 ayat 3 seh ku bas ayat 8. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Yesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Mehuli i bas Dibata nari ipeseh man bandu, berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Mehuli e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu, ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Tema si seh man banta i bas wari si sendah, tutus erdahin i bas dahin Kristus. Tekun dalam pekerjaan pelayanan Tuhan. Salom. Salom. Melala kal hal atau cara si banci silakoken guna mendukung dahin-dahin pelayanan Tuhan. Banyak hal. Tapi wari si sendah, i bas minggu notoken serayan Tuhan, secara spesifik, secara khusus, la banci lang kita ipindo dalam dukungan kita ndahiken dahin-dahin pelayanan serayan Tuhan e, e mekap alu notokenca. Evaluasi enggo nge silakoken, ma bage? 100 persen kah, berapa persen kah? Banci jadi adi secara umum mungkin enggo ya. Adina, Tuhan sampati kemahenndu e mungkin banci jadi. Tapi ternyata dari minggu notoken serayan Tuhan i bas wari si sendah, hal-hal sekecil apapun dan mungkin secara pribadi, sibelasken gelar serayan Tuhan e dengan situasi dan kondisinya, seh ku je menjadi tugas dan tanggung jawab iman kita hari ini. Sebab labo mesunah ndahiken dahin-dahin pelayanan enda kalau tidak didukung dengan doa-doa dari jemaat ini, mungkin labo terdalanken dahin pelayanan ini. Aku berbagi sedikit ya, rikutken SK Moderamen, SK mutasi, imutasiken me aku i GBKP Runggun Tangerang nari, ku Runggun Studio Alam. Pernah begini. Dari yang besar, sembilan sektor, ke dua sektor, dari yang zona nyaman gerejanya besar dan fasilitasnya besar, ke gereja yang bangunannya pun tidak ada. Studio Alam, searching saja Google, kam akan tahu apa situasi yang terjadi. Gereja nggak boleh. IMB sudah keluar, tapi ketika kita mau membangun, mendirikan gereja, selalu ditolak dan didemo oleh orang-orang yang mengatasnamakan warga. E maka kebaktin kami gundari jam 2 di Runggun Depok Lenteng Agung, di sela-sela mereka istirahat ibadahnya. Dia pagi dua kali, sore dia sekali, kelang-kelang neme, sanga ia man ciger en kami je ibadah. Kam puji Tuhan ini nyaman ibadah, tapi kosong bangku ini. Labo sieteh kal kai rencana Tuhan, tapi Tuhan tidak pernah salah menempatkan hambanya, kan begitu. Tapi yang penting, perlu dukungan pertoton. Lang kai banci ilakoken Pendeta Elvita di Studio Alam. E maka kukataken man runggunta GBKP Runggun Tangerang, berkat kami nerusken pelayanan asam kami adalah pertotonndu. Dan tidak kita ragukan lagi betapa dahsyat kuasa doa itu yang paling penting. E maka Calvinis, mengapa begini tempat duduk kita mimbarnya di tengah? Gelah seketika hambanya berbicara, hamba yang lain mendoakan yang berbicara itu. Ula kari didoakan enggak, adi sanga salah e tawai ka. Kan ada juga di gereja kelakah lah bukan beda, kan? Yang membuat yang di atas tadi makin gugup dan makin bingung. Hari ini, tugas dan tanggung jawab kita salah satu dari sekian banyak hal atau cara yang bisa kita lakukan adalah mendoakan hamba Tuhan. Amin. Lebe, amin. Amin. Cuma kita mulai. Adi enggo aminkenndu pengkhotbah menyampaikan, diaminkan, cuma kita pulang. Soal dalan kenca kita kari tak taras Dibata. Kita ingat Rasul Paulus. Rasul Paulus selalu memulai suratnya dengan mengatakan bujur man Tuhan. Dan secara khusus dalam suratnya di jemaat Kolose, la ia hanya ngataken bujur man Tuhan, tapi notoken perpulungen Kolose. E maka si jadi catatan teologis dari khotbah ini, hidup kita sebagai orang Kristen adalah hidup yang bersyukur dan hidup yang saling mendoakan. Memang latar belakang Rasul Paulus bersyukur ada tiga hal. Yang pertama, karena dia mengimani Dibata erbahan ia i bas gelap nari ku terang. Jenari si peduaken igejapkenna dahin pelayanan si ilakokenna labo erkiteken kinibeluhenna ras temanna Epapras, tapi Dibata nge si masu-masusa. Si peteluken dia sungguh bersyukur karena pertumbuhan iman jemaat Kolose sungguh luar biasa. Kai kari pertumbuhenna si orati kari ku bas teks berikutna. Tiga hal ini. Kita kai genduari si erbahansa hidup kita adalah hidup yang bersyukur. Ada syukur di sini? Luar biasa? Luar biasa. Walaupun terkadang perputaran roda itu lagi di bawah, bersyukur. Semangat! Dan seharusnya begitulah hidup kalak Kristen ini. Lalu kuda semangat, lit si tunduh, weh, wangi semangatna bage. Malam Minggu tadi malam, kayak mana? Hari ini kita semangat, harus bersyukur. Apapun yang terjadi, walaupun sedang didemo kan, apapun yang terjadi dalam hidup kita, walaupun tidak mudah jalan kita, hidup kita adalah hidup yang bersyukur, jenari hidup yang saling mendoakan. Enda pe penting ya kan, kami saling mendoakan. Serayan notoken perpulungen, perpulungen notoken serayan. Adi enggo saling mendoakan, kita akan punya relasi hubungan spiritualitas yang sangat kuat. Lanai bo banci rubat. Engkai maka rubat? Kurang si toto-totongken nge. Pernah nggak kita merasakan orang itu mendoakan kita, la pe katakenna sieteh ia notoken kita? Itu iman. Labo perlu kata-kataken, "Kutotoken kal kam ndai, kutotoken." La pe sikataken, sigejapken, kita imani, sidatken ulihna bahwa dia notoken kita. Seh ku je relasi kita, hubungan kita antara serayan dan jemaat. Adi enggo sitotoken, lanai bo kita pang cekurakkenca. Udah kita doakan kok tadi, pala la mungkin. Itu yang menjadi persoalan. Jadi, hari ini teladan kita adalah Rasul Paulus, doanya kepada jemaat itu sangat-sangat luar biasa. Kita pe, mari lebih lagi secara kuantitas dan kualitas saling mendoakan antara satu dengan yang lain i tengah-tengah kegeluhen kinitekenta nandangi Tuhan. Kai kin si terjadi i tengah-tengah jemaat Kolose? Ada tiga hal yang bisa kita bandingkan nanti, apakah itu terjadi juga di tengah-tengah jemaat Kebayoran Lama. Si pemena, jemaat Kolose kenca ibegina berita kerna kebenaran firman Tuhan, imannya sungguh luar biasa. Pistis, bahasa aslinya Junaninya. Ketika dia mendengar, dia percaya, dia setia, dan diikuti oleh dia menjalani kehidupan yang saleh. Jemaat Kolose. Si peduaken, dari iman yang tumbuh, dia mempunyai kasih kepada semua orang, dan kasih yang dicatatkan di teks ini dikaitkan dengan kasih dalam Roh Kudus, e maka si ilakoken jemaat Kolose adalah buah-buah Roh, Galatia 5 ayat 22. Si peteluken, yang terjadi di pertumbuhan jemaat Kolose adalah adanya pengharapan akan hidup kekal. Hidup mereka bukan lagi kepada hal-hal doni, tapi enggo naik levelna, kegeluhenna adalah orang-orang yang memikirkan hal-hal sorgawi. Enda kepe si erbahansa kita harus selalu bersyukur dan saling mendoakan. Ada iman yang teguh di sini? Ada kasih yang luar biasa? Ada. Ada pengharapan, ya dan amin, kita akan bertemu di kehidupan yang kekal? Ada. Enda kebanggaan gereja, bukan yang lain. Makanya, indikator iman kan perbahanen-perbahanen kesalehan, perbuatan-perbuatan baik. Salah satu indikator ukuran yang menyatakan bahwa iman orang itu bertumbuh ketika dia melakukan perbuatan-perbuatan baik. La pernah i bas Pustaka Si Badia ikataken, imanndu tumbuh adi tiap wari kam sermon. Gereja kita kan sibuk sermon. Imanmu tumbuh kalau tiap hari sidang runggun, PJJ, PA, walaupun mungkin bisa tumbuh dari situ. Tapi bukan itu ukurannya, bukan itu indikatornya. Nin min Senen seminggu, Minggu sesenen, lakin la PA kam lalap rapat, lalap dungei sermon ka. Tumbuh nggak imannya? Ada nggak kasih yang luar biasa? Ada nggak hidup kekal? Itu yang penting, dan itu yang membuat kita bersyukur dan berdoa, dan itu kebanggaan kita, dan itu yang harus ada di tengah-tengah persekutuan gereja ini. Sebab menggejala kal kebanggaan-kebanggaan gereja kekinian bukan lagi kepada tiga hal yang penting ini. Lit nge gereja enda bangga kel ia adi gedungna spektakuler. Imannya tidak lagi diperhitungkan. Ya, maka jangan heran kalau tiap bulan kita pengumpulan dana. Fundraising, gelarnya keren. Sekai target sekian M nina, aku M pe lo kuteh piga nolna. Kadang-kadang saya kritis juga dengan runggun dan panitia. Man kai kine gereja 5 M adi KK-ta pe 100 KK pe labo dem maksa kali. Kadang dua telu kali pengumpulan dana. Dan kita letih loh zaman ini, lalap iuran keluarga, iuran pribadi, iuran bulanan, tahunan, segala macam. Cetak proposal, ambuki kalak proposal ndai. Adi rumah tah hasil proposal ndai, adi la si bere melewas ke pandita ndai nina kam. Adi si bere janari nge lalap buat, adi dung proposal, proposal lalap man ukuren. Jangan hanya kita sibuk berkutat dengan gereja gedungnya yang spektakuler. Tapi mari imannya si perlu jadi perhatian. Adi lit lo dalih. KBL kan terkenal juga dengan gerejanya yang super-super nyaman kan gitu ya. Saya tadi ke toilet antara ibadah pertama dan ibadah kedua. Lit lalap bangunan asal ku jenda bage la lit lalap si taba. Kutengok, langsung toilet wanita. Erdalan aku senget aku mis gare lampuna. Otomatis kan. Seperti hotel bintang lima nih. Nggak apa-apa kalau ada, nggak apa-apa. Saya pun rindu nanti sendiri dalam buat gitu. Amin. Tapi imannya juga spektakuler. Jangan hanya bangunan fisik, tapi spiritualitasnya lah, ya. Kita sibuk ngukurken sound, tipe enda, tipe enda, tah tipe kai deba kan. IT yang berbunga-bunga, berflower-flower, nggak juntrungan. Kita ribut lalap membahas soal itu di materi rapat kita. Kapan bahas soal iman? Wari si sendah kita ditegur dengan meneladani jemaat Kolose yang super luar biasa, bertumbuh dalam tiga hal ini. Saja dia keri buahta mulih. Imanku bertumbuh, kasihku luar biasa, pengharapanku sudah oke. Enggo tenang nari ngedalani kegeluhen enda. Demo pun berjilid-jilid, tenangnya kita. Tidak akan ada lagi hal-hal di luar diri kita yang akan mengganggu ketenangan kalau tiga hal ini ada. Dan itu yang menjadi teladan kita hari ini. Guna si e, labo mesunah. Adina cakap Karo ndai, dia memakai kata tutus. Erdahin bagi kita hamba Tuhan. Halo, hamba Tuhan, halo. Halo. Hadir? Hadir. Sentabi, haruskah kin khotbah untuk hamba Tuhan? Tema kita membawa kita tekun ndahiken dahin-dahin pelayanan. Bahasa Indonesianya tekun, cakap Karona tutus, mejile nge kuakap duana, nen kami ndai Alkitab, Kamus Kristen Alkitab, kata tekun. Bagenda nina kata tekun enda. Sikap atau pribadi yang ditandai dengan usaha, kerja keras, gigih, dan terus-menerus tanpa mengenal lelah, setia dalam iman sampai kepada tujuan. Enggo nge kita bage. Sekarang ini kan kai-kai, Zoom saja, Zoom saja, tekun nge. Saya nggak anti Zoom, kalau perlu nggak apa-apa, tapi adi Zoom lalap, entahlah nai boleh je ketekunen enak ya. Dan hal-hal yang lain lah. Adina kami Runggun Tangerang, hari Senin diakoni runggun, kalau tidak ada diakoni klasis. Bage nina kabik diakonita, "Pandita," nina, "mesera kal muat si erdahin, mewakili majelis, entah doa penutup, entah kai, adi firman sudah pasti pendeta kan." "Japri, Kak, japri apa rupanya katanya," ningku. Erdahin aku sekali nari, ula kari sekali nari lalap, enggo nandangi keri periode. Dan saya paling gak senang kalau bilang erdahin aku, ise kin erdahin, jelma. Erdahin denga kin jam 8. Adi sekali-sekali mungkin ada lembur, enggak tahu lah. Tapi adi lalap mengatasnamakan erdahin, jam 10 doa penutup, erdahin denga kin. Yang paling saya juga lagi merepet selalu ya, keluar dulu biringnya, Barbie-nya. Ya, halo Barbie. Tentatif nina, mengkandungi. Aku periode dan makan kayak kencang, kamar sih tentatif. Ih. Uga lah nukurna kandu pe adi sidang runggun uga kam tentatif nindu, setengah tukurna kandu atau uga. Kataken ue adi ue, kataken lang adi lang, selebihnya nggak laku sama Tuhan. Perlu perjuangan lah. Jangan lagi kudengar kata tentatif, jangan tuliskan di grup itu pun tentatif ningku. Ih, ngeri grup biring ningen rusuh, bagelah. Tekun, hari ini tekun, tutus. Ya, entah kai dia latar belakangna kan, kita jadi serayan. Tapi kan Tuhan telah pilih seperti Jeremia tadi. Sebelum lahir pun, sejak dari dalam kandungan kita sudah dipilih. Adi la kita belum, Tuhan sudah memberi kuasa kata-kata di mulut kita. Yang penting tutus, tekun. Jangan mentalnya murahan, mental kerupuk, atau murah kalau katakan sekali nari, sekali nari. Itu menjadi sebuah perjuangan. Janah guna si e perlu kal dukungan pertoton perpulungen e. Adi ningku rusur, enggo murah pe genduari jadi serayan di kota besar ini. Aku kuinget aku itempatken i Runggun Sukanalu Sibelang, tapi jenda anak Sukanalu. Pelayananku ku bulan Jahe, bulan Julu, pertumbuken Buntu, Tanjung. Sada runggun denga ku jolo. Aku baru tamat. Si muda-muda cantik kamu bage. Berkat aku jam 5 keraben e, Sukanalu nari ku Tanjung ada alan. Mbiar, mbiar, sembiar. Aku mbelin-mbelin Medan dekapndu. La kutah pe ja bulan Jahe, em dalan. Lit jelma biarna la ka pe lit jelma bas dalan e, biarna ku ja pe la tengen. Kiamken, kiam-kiamken jam 5, jam 6 seh atau tengah 7. PJJ, iahi-iahi, jam 9 kan kari maka pulung ma bagi adi juma nari kami lebe. Kam pikir ada makan enggak? Man ndai rumah nari la bias, enggak bias. Gundari nge pulung kita jam 7 ninta rusur enggo mbue saman pe ma bage. Gundari nge kita enggo kadian, kalau dulu nggak ada. Perpulungen. Paling kuat sekali-sekali kal ada cimpa. Kuinget kal e, 10 tahun aku di Tanah Karo, klasis Kabanjahe Tiga Panah. Dung PJJ pedengken bas ingan pulung e. Lo terpedengken, tengah jabuah ngagam berita. Sora jam e pe begi ya kan. Tek, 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 itu dengar kalau semua dia. Lampas medak, biar kam lawan medak rumah kalak. Pagi mulih ka, kiam-kiam. Raduken anak sekolah. Ada mobil gaya baru, paling telu sada wari, lima kal si buena, tang nimai 2 jam enggo seh dalane. Dan itu dilakukan bertahun-tahun. Nggak mudah. Tapi perkenanan Tuhan itu yang bisa membuat kita kuat. Adi invokasi oleh katakenna, kesangapen kam adi erkiteken Tuhan Yesus, Kam mendapatkan hinaan dan cacian kan? Gundari hinaan cacian mungkin tidak, tapi perjuangan-perjuangan yang lain, manajemen waktu kita, khotbah kita, pola hidup kita, itu mungkin yang menjadi sebuah tantangan. Adi nai dalani kekurangan kal itu pasti. Enggo tahunna aku tamat tahun 2000, apalagi yang sebelumnya aku. Kami ni tokoh-tokoh gereja sini. Tekun kita. Tulus kita. Endeken Uli Latih si Merdang e. Adi la kin hapal Uli Latih si Merdang itu pun keterlaluan. Adi ko endeken rusur, kadang-kadang kan lagu itu yang berkhotbah sama kita. La perlu terangkan kuja-kuja, adi rende kita lagu rohani, apalagi lagu perjuangan-perjuangan para pahlawan rohani, itu yang akan berkhotbah bagi kita. Jadi, bage iakap kami uga belinna ras uga pentingna dahin-dahin pelayanan yang tidak mudah ini, tapi dengan relasi yang baik antara satu dengan yang lain, itu akan semua boleh berjalan dengan baik. Dan puji Tuhan, gereja GBKP Kalvinis, dahin guna dahiken Berita Si Meriah, membarken Berita Si Meriah, labo hanya dahin-dahin pejabat-pejabat gerejawi. Walaupun secara organisasi lit kerina jobna. Tapi kan kita dibuka peluang untuk semua bersama-sama meritaken Berita Si Meriah. I bas Minggu Serayan Tuhan wari si sendah, mari asa gegeh talenta-talenta si lit i bas kita kerina sipakeken guna tetap erberita, saling mendukung, saling mendoakan. Ula kin kam penggejapen dingen kenca e pe sekali nari enda. Apalagi kam ertoto ning, la ku beluh ertoto, nah, ku heran kel aku adi ertoto pe la beluh. Erkai dage beluh. Semua kita harus tutus. Semua kita bertekun. Ada pemusik dengan talenta. Ada lagi kita dengan hal-hal yang lain. La kita sipandang wujuden, tapi dengan keberadaan yang ada di dalam diri kita, berjuang kita, seh perjuanganta erbuah alu meramis, janah imanilah bahwa buah itu erkiteken pemasu-masun Tuhan. Jadi, selamat ber-PI, semangat, bersyukur, berdoa, Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan. Ajarindu kami supaya hidup kami adalah hidup yang bersyukur atas segala proses yang kami jalani. Hidup yang berdoa, relasi doa antara satu dengan yang lain, tek kami kuasana luar biasa. Bage pe Tuhan, ajar kami supaya di dalam gereja Tuhan ini ada pertumbuhan iman yang luar biasa. Ada kasih mesra dan ada pengharapan kerna hidup kekal. Enda me si terjadi i tengah-tengah runggundu enda, Tuhan. Kerinduan dan permohonan kami. Jenari, i bas hal-hal tantangan, ndahiken dahin si mehuli, dahin pelayanan untuk hidup saleh, Tuhan berikan kekuatan bagi kami. Karena kami sungguh percaya sejak dari dalam kandungan ibu kami, Tuhan telah menjadikan kami sebagai umat pilihan Tuhan. Perlengkapi kami, pasu-pasu Kam kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ku adapenNdu si badia, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Ras kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nggeluh nari, si sokli amen, ergelar si Maria, si nanami Isa, sanga perentah Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken bengket i bas si Perpulungen man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari roh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bait 1 ras seterusna. simpar pemasu-masuNdu kempak kami, Tuhan. E maka ikataken kami bujur pe kempak Kam. Aloken Kam jenari pasu-pasu dage persembahen enda. Janah kerina anak-anak Tuhan si nehken persembahen pengataken bujur, keleng ateNdu ula erleka i bas kami nari. Mejuah-juah, sehat-sehat kami ndalani kegeluhen kami. Pendahin kami pe jadi sada dalin, Tuhan nehken rejeki simpar kempak kami. Pasu-pasu pe gerejaNdu, Tuhan, gelah banci makeken persembahen enda sebagai alat sarana guna ndahiken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, si tujunna guna hormat kemulian gelar Tuhan. Bujur Tuhan, ertoto kami kerna kerina kemahenNdu i tengah-tengah rukun enda raduken keluarga. Pasu-pasu Kam ketutusen ndahiken dahin pelayanen. Bereken hikmat sorgawi, dasar iman takut akan Tuhan ndahiken dahin pelayanen. Tutus, terpuji termulia gelarNdu si badia. Kejuah-juahen, sehat-sehat kerina kemahenNdu enda, o Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kiniulin dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Kerna perpulungen jabu-jabu, PA persekutuan kategorial, endesken kami kerina ku bas tanNdu si badia, ngarap kami erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna ibadah bersama kelas tanggung remaja se-Klasis Jakarta Banten, rekrutmen guru sekolah minggu, enda pe endesken kami ku bas tanNdu si badia. Bage pe Tuhan, PA Mamre gabungen, enda pe Kam si masu-masusa gelahna nterem Mamre ikut pulung i bas PA enda. Bujur Tuhan, itotoken kami pe kerna pembinaan tenaga detaser si bakal ilakoken i bas wari Selasa. Enda pe Kam si masu-masusa, ngarap kami erdalan alu mehuli. Ngapuli Klasis Jakarta Banten si ilakoken i bas wari si pepagi GBKP Karawaci, enda pe Kam si masu-masusa, gelah kerinana erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna tanda kasih kolekte khusus si bakal ilakoken minggu depan, nandangi kekelengen kami kemahenNdu Pendeta Abdi Edinta Sebayang, Kam si masu-masu perpulungenNdu, tangan yang terulur, Tuhan perhitungkan, sebab tek kami dahin enda ngena iakap Kam. Bage pe Tuhan, kekelengen kami Michael Mainanta Ginting yang bergabung dengan runggun ini dari Runggun Kabanjahe Kota, enda pe pasu-pasu Kam kebersamaan ras persekutuan kami, gelahna terpuji termulia gelarNdu si badia arah perjumpan persekutuan kami. Bage pe Tuhan, itotoken kami kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna ku adapenNdu si badia, Kam si masu-masusa, erbage-bage si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami. Itotoken kami pe kerna kekelengen kami Bapa Morel Sebayang, bage pe anak kami Putri Hartanta Beru Karo, dudurken tanNdu si melias jamah mereka dalam nama Tuhan Yesus, kesehatan jadi sikerajangen kekelengen kami. Itotoken kami pe kekelengen kami dalam pemulihan kesehatan, Nande Tawan Brahmana, reh Nadia Armawati Beru Sinulingga, Kendrick Evander Sitepu, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, Yogi Okta Meliala, Nande Kiki Kembaren, Bapa Febri Ginting, ngarap kami gelah kekelengen kami semakin hari semakin dipulihkan, gelahna sehat mejuah-juah ia kerinana. Bage pe, itotoken kami kekelengen kami yang berulang tahun kelahiran, bage pe yang berulang tahun perjabun, mulai tanggal 1 seh wari si sendah tanggal 7 September, panjang umur, sukacita, panjang perjabun, tersehi kai si jadi pengarapen ntah pe si isura-suraken kekelengen kami, sebab iman kami mengatakan bahwasanya la kap lit si metahat i bas Tuhan. Bujur Tuhan, i babo si enda, alemi Kam kami i bas salah dosa kami nari, janah kerina kami anak-anak Tuhan, pasu-pasundu e jadi sikerajangen kami pe. Enda me Tuhan, pertoton dingen pengarapen kami, endesken kami ku adapenndu si badia dengan iman yang sungguh-sungguh, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Ras kita tedis. Si bengketi perpadanen man Dibata alu responsoria si nandari baginta masing-masing. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang-natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang-natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sabap nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-suraKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Si peteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende, Kitab Ende-enden GBKP 312 bait 1 ras 2. Ertoto kita pertoton Tuhan bagi niajari Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelar kami perbadianndu, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ola Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la erdahin. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata enggo milih kam ndahiken dahinNa, gelah kam megegeh ndahikenca. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktin minggunta enggo erdalan alu mehuli. E maka kita mengucap syukur kepada Tuhan. Mari kita masuk ke dalam saat teduh. Saat teduh medung. Selamat wari Minggu man banta kerina.